Sejenak mendengarkan lagu Bunda yang dinyanyikan oleh Melly Goeslaw membuat Eli Sugigi terbawa pada suasana sendu. Air mata wanita 46 tahun ini pun tumpah. Bukan tanpa alasan, lirik lagu Bunda ini membangkitkan kenangannya kepada sosok bayi pernah dilahirkannya dulu. Saat itu Eli mengarungi hidup bersama Arifin, suami pertamanya. Sayangnya pernikahan mereka kandas tahun 2005. 24 tahun telah berlalu. Kini Eli mengaku sedang berada dalam penyesalan yang mendalam. Anak yang ia lahirkan dengan taruhan nyawa tak menerimanya dan bahkan tak mau mengakuinya sebagai orang tua. Kesiksa. Sangat kesiksa banget saat pasti habis saya dikasih orang. Saya bangun tidur mencari anak saya, mana anak saya, mana anak saya. Dia tidak mikir seperti itu. Saya bukan langsung ketawa anak saya hilang. Saya gak bahagia anak saya hilang. Ya, saya juga sedih. Sama keluarga saya nanggung malu. Dari hamil, mencari uang dengan ngamen. Semenjak di perut dari 1 bulan, dia mengamen, dia berjualan roti. Sampai dia digebukin, sampai dia hamil hilang nyawanya. Itu demi saya. Saat kamu melahirkan, saat dia lahir, kamu digendong, kamu dimandiin. Saya juga minta ampun sama Arifin karena saya sudah menceraikan dia, saya sudah meninggalkan dia. Itulah mungkin karma saya selama ini karena Arifin belum maafin saya, itu aja. Saya minta maaf juga sama mantan suami saya, bapaknya Ulfi, bapaknya Yoga. Saya minta maaf sebesar-besarnya, tolong ampunin saya. Ya udah, menyanyikan cintanya dia sama saya. Kisah yang memalukan sekaligus memilukan. Beberapa waktu lalu, ia juga mendatangi sebuah kampus tempat anaknya itu kuliah. Lagi-lagi ditolak. Kemarahan sang anak boleh jadi karena merasa ditelantarkan. Eli memang mengaku menitipkan sang bayi yang masih merah kepada tetangganya karena kehidupannya saat itu sangat pelik. Selain ekonomi yang buruk, pernikahannya juga tak mendapat restu orang tua suami. Dia gak ngerti apa yang saya derita selama 24 tahun. Dia gak ngerti saya gitu. Saya mencari rezeki, mencari nafkah itu sangatlah susah. Sampai saya seperti ini. Kalau dia malu, saya sebagai orang tuanya. Saya tidak minta diakui ini ibu saya. Tapi ingatlah, dia mau lahir dari rahim saya. Karena kayak sayang ibu itu sepanjang masa. Tapi perempuan yang lahir tanggal 16 Oktober 1971 tak mau tenggelam dalam penyesalan. Komedian dan presenter yang ekonominya mulai membaik mengaku pasrah sepanjang anaknya bahagia dengan orang tua yang mengasuhnya sejak kecil. Ya Fitri, maafin mama. Dia mau tidak bisa manggil saya mama, dia tidak manggil saya ibu. Dia manggil saya Anda, maafin saya Poeli Sugigi. Ya udah, menyanyikan kamu di saat kamu bayi, sekarang kamu tumbuh dewasa, kamu cantik, kamu sebagai kamu anak yang pinter. Saya juga gak nyangka akan saya lihat anak saya cakep banget gitu. Ikhlas, saya dari dulu ikhlas, karena kalau saya tidak ikhlas, kasihan orang tuanya yang ngambil dia. Saya ikhlas tidak diakui sebagai ibu, saya ikhlas, yang penting saya udah lihat dia sekarang bahagia, saya udah seneng banget, itu aja. Saya Eli Sugigi, ibu kamu, mama kamu, atau apalah pokoknya kamu mau nyebut saya, Anda atau siapa. Mau anggap apa kamu, terserah, yang penting saya sayang sama kamu. Perjalanan hidup Eli Sugigi dan anaknya itu membuka kembali memori kisah lama kepada beberapa kejadian serupa yang menimpa keluarga selebritis. 2 tahun lalu, Aryo Kiswinar adalah nama yang berhari-hari pernah menjadi santapan media karena pernah tak diakui sebagai anak oleh motivator kondang Mario Teguh. Ia mati-matian menyodorkan bukti untuk mendapat pengakuan hingga tes DNA segala. Kiswinar harus menempuh perjalanan panjang dan berliku sebelum akhirnya diakui sebagai darah daging sang motivator. Pedangdut Ayu Ting Ting pun harus merasakan pahitnya meraih sebuah pengakuan. Kelahiran BH, anak semata wayangnya, tak mendapat pengakuan dari Henry Baskoro Hendarso. Laki-laki akrab disapa Enji ini meragukan BH adalah darah dagingnya. Sampai kemudian harus tes DNA.
Lantaran sikap tak bertanggung jawab itu pula yang membuat Ayu harus mengakhiri ikatan pernikahan mereka yang baru seumur jagung. Silam pengacara nyantrik Ruhut Sitompul juga disebut-sebut tak mengakui anaknya sendiri CH yang terlahir dari istri pertama Ruhut bernama Ana Rudiantiana.